Sumrekenayat apareng-pareng Umuna sintiren sa munto baliksen Tanu kontra gusto na panunot kenaken Magayat kapay biyagku Muray saan lain Ayat di babae sa anak kapapating Agayat dagayam sa dantu agbabawi Tanu nakita daw Tay nagwapo alalaki May anda niyaya Sumakuda sa bali Ayat ng lalaki isot na kapapati Agayat awan tibin na bawi Uray pasangwan da ka Tirini po ababay Iyon tukunaan Nagsapulkan sa bali Emuray no kasta Kay kagumurgura Awan panggep ko amang sair tarik na Emading balasa Into na gayat ka Ilyem tay nataknen Kenawan pa'y asawa Sumrekenayat ang mapareng-pareng Muna sintiren sa munto baliksen Tanu kontra gusto tapanunot kenaken Agayat kapay biyagku Muray saan lain Ayat di babae sa anak kapapati Agayat dagayam sa dantu agbabawi Tanu nakita na Tay nagwapo alalaki May andang niyayan Sumapunan sa bali Ayat ng lalaki isot na kapapati Agayat kami ading awan tibin na bawi Uray pasangwan da ka Tirini po ababay Iyon tukunan Kagsapulkan sa bali Emuray no kasta Kay kagumurgura Nawan panggep ko amang sair tarik na Emading balasan Into na gayat ka Ilyem tay natakne Kenawan pa'y asawa Ayat di babae sa anak kapapati Agayat dagayam sa dantu agbabawi Tanu nakita da Tay nagwapo alalaki May andang niyayan Sumapuldan sa bali Emuray no kasta Kay kagumurgura Tawan panggep ko amang sair tarik na ading
balasang into na gayat ka Kuyem tay natakneng Ginawan pa'y asawa